Ah, mantap. Din Tampar Talembi feat Cong Lorong. Lagi di-share, guys. Osa tonton din Pak Jarot. Ocol, Di. Ocol, Di. Ocol, Di. Sel balap, uh. Madre, le. Potong apa polè, la? Oh. Itu tanah gua. Parah. Wah. Bagi jihad. Buru duwâ' rè. Pangonèng so Om Yoni, mantep. Engko' ngoca' saarè. Enjâ'. Enjâ', bâdâ. Oh, sponsor. Burung. Merah turun, Pak. Merah turun. Kamera. Video. Ya lele, ya lela. Tukang ngeprek ya. Iya, lupa, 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 lupa. Lanjut. Masa ta' nyapo? Ya Allah. Para labu. Tapi siapa ya? Waduh, ini. Hah? Ini siapa? Ora tao. Tekor aja. Nyaman juga ora tao. Tempat aman. Sampai tekor. Duh. Aduh, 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 aduh.